Hmoob nim lub pas tsiab peb caug es tuaj mus nrov tshab, cas nim txhua leej txhua tus tuaj poob ntoo lawm, peb tus rau peb sab ua ib tsoom pom ntxhais Hmoob, cas txhua leej lawv txhua tus tuaj tsib li theev tiag ua cas nim tseem nyiam txiag nqa lus liaj tuaj rau nruab tes, tseem nyiam rau nruab npab nim pom tuaj ntsib deev tas ib tug xab yeeb khuav poom ywg es ho ntxim lawm nim siab yog ces nqa yeeb mus ua lawv nyab es yuav mus nrog lawv pw kuv koj tuaj rau kis nruab nrab. Nim yog cas cia cav tas lub pas tsiab peb caug nyob nim no ces nyob mus nrov ntev, nyiam thiab nqa lus liaj nyob mus cum kev tuaj poob nroos peb rab teb roos ntug no es tuaj pom xaiv tau ib tug xab yeeb xuav poom ywg es kom ntxim nim siab zoo yog ces nqa yeeb mus ua lawv pom rau lawv seb kwv kuv koj ib hlab tuaj rau ua ib leb kev tim nyog lub lam xeeb kua li nkaus tuaj tim tsuas hais cov nkaus rau cov nkaus Hmoob tuaj puag tim sab los tsuas. Kuv twb tsis hais ib tug ne, kuv tias cov nkauj Hmoob Nplog tuaj sab los tsuas tuaj. Hais lauj, zaum no na, kuv muab qe npuab pauv tau qe qaib los, qe npuab pauv qe qaib hos.